Sanibonani bangani emakhaya, siyanamukela ku-Young Nalibali Storytellers. Lelo langa phambi kwenu ngi-Ayanda Mogiba ngihamba nebangani bethu abathathu ekungicelenhle, Owami kanye na-Andiswa. Nanamhla bangani siyakucocela indzaba lemnandzi lekhuluma ngentfombatane leyathatha luhambo yaya kumkhatsi. Buyani bangani sitova kutsi kwenakalani kule ndzaba yethu yanamuhla. Intfombatane leyathatha luhambo yaya kumkhatsi ngeliphutsa. Liseli bekatsandza tinkanyeti. Ngalesikhatsi labaye bantfwana bangakhoni kulindza sikhatsi sekusa, yena bangakhoni kulindza sikhatsi sasebusuku. Bekangabesabi nakancane busuku. Bekatsandza kuphumela ngaphandle ngembi kwekutsi ayolala ayobuka nje esibhakabhakeni sasebusuku. Manje cabanga letinkanyeti lewatibona, emakhulu nemakhulu etinkanyeti letikhanyako kanye naletibhanyatako nalendingiliza yenyanga lekhulu lemtfubi. Cishe sesisikhatsi sekuyolala Lisedi, kumemeta make walentfombatane. Ngiyeta make, kumemeta Lisedi aphendvula. Asagucuka angena ngekhatsi, wabona kukhanya lokukhulu etulu esibhakabhakeni. Bekusondzela dvute kusondzela. Bekungumkhumbi wasemkhathini lomkhulu kakhulu. Lisedi azange awususe emehlo akhe kuwo. Wawubuka nawuhlala khona lapho ngasengadzeni yakubo. Lisedi wahamba waya kulomkhumbi, wamtsintsa. Bewubusheleleti umanyatela futsi uvakala ufutfumele. Sivalo lesincane lesiseceleni savuleka masinyane kwase kwehla liladi lehlela phansi emhlabathini. Wakhuphuka ahamba kancane kuleli ladi. Bekunetibane letikhanyako netikinobho letibovu naletiluhlata sesibhakabhaka yonke indzawo. Kodvwa bekunenkinobho lekhulu lewolintji lebeyingaphasi kwalelinye lifasitelo nje layinakisisa. Kungwentekalani uma ungacindzetela lokuya? Kwasho Lisedi aphumisele. Pipu! Kwevakala lenkinobho ngesikhathi ayicindzetela. Masinyane, sivalo savaleka sathi ngci. Kwase kuba nabhomile omkhulu ngesikhathi injini icala kudvuma. Lokulandzelako, uve livi kulesikhulisa imsindvo lithi, Umkhumbi sikhathi uyesuka ngemizwana lengu 3 2 1. Lisedi uve lomkhumbi sikhathi unyakata wase uyaphakama uya etulu esibhakabhakeni. Makuta utfukutsela, kwacabanga Lisedi. Kodvwa benokumoyitela lokukhulu ebusweni bakhe, ekugcineni bekaya emkhathini. Waphakamisa sandla watsi, Usale kahle make, angeke ngize ngitsatse sikhatsi lesidze. Etulu etulu etulu, kwalo mkhumbikati. Watfubeleta utingela lenkanyeti yini? Wangena emkhathini, waphumela tukwemaplanethi, futsi wachubeka ngembili wangena emkhathini, waphumela esibhakabhakeni. Lisedi bekeme efasitelweni abuka etulu tukwenkanyeti. Ingabe kukhona yini into lengiyibonako? Ingabe yi? Yebo, ngiyo. Ngalesikhatsi abona lokutsite tukwenkanyeti. Ingabe indvodza yengongoni? Amemeta ngenjabulo. Lendvodza yachubeka yamvilitisela sandla khona lapho kule ngilazi waze wahlala enyangeni kulomkhumikhatsi lomkhulu ngemvumo lopholile. Sawubona, yasho lapho kule ngilazi. Angibi nato tivakashi letinyenti. Ngubani ligama? NguLisedi. Lona akusiwo ngumkhumbikhatsi wami. Wehlele ngasengadzeni yakitsi ngase ngingena ekhatsi wase uyasuka. Loko kungenca yokuthi ungumhlwayi wekutalwa, kwasho lendvodza. Nginguye. Ngiyawutsandza umkhatsi, ikakhulukati ngitsandza tinkanyeti. Futsi ligama lami nguLisedi. Lisedi usho kukhanya, kwasho yena ngekutigcabha. Naloko kuyamangalisa. Nako lokutsite lotawuhamba nako uye ekhaya. Le ndvodza yamnika litje lelincane. Leli litje lasenyangeni lelikhethekile. Nyalo sewunendvu letsite letakukhumbuta luhambo lwakho ngaso sonkhe sikhatsi. Ngiyabonga kakhulu ndvodza yasenyangeni. Nobe Lizet bekajabulele luhambo lwakhe lwekuhlaya. Bese acala kutiva adziniwe kancane. Wabuka emaceleni. Mhlawumbe ngingachafata leli kinobho leli wolintshi. Lingangibuyisela emuva ekhaya futhi. Ngakho-ke wase uyayichafata. Masinyane, livi laphuma kulesikhulisa imsindvo lithi, Luhambo lokubuyela emuva luyaqala ngemizwana lengu-3, 2, 1. Sala kahle ndvodza senyangeni, kwamemeta Lisedi ngekushesha. Hamba kahle Lisedi, ngiyethemba ngitokubona futhi, washo avalelisa Lisedi ngekuvilitisa sandla. Lo mkhumbi sikhatsi usuke enyangeni wase uyajika kancane uyatungeleta. Lisedi bekakhona kubona iplanethi umhlaba. Ubese uva lo ubese uva lo mkhumbi isikhathi uhusha ushona phansi phansi wate Ngalesikhathi make Lesedi aphuma ngaphandle, uthole indvodza yakhe ilele etshanini. Hawu mntfwana wami, wamphuphutha. Waya kuLesedi wamphakamisa wambeka embhedzeni. Ngalesikhathi aphakamisa Lesedi, utfole intfo lencane lesesandleni saLesedi, bekulitshe leyindingilizi. Siyathemba niyijabulela indzaba yethu yanamuhla bangani. Ngicabanga ukuthi ungaba umbono lomuhle uma ungacocela abangani bakho ngale ndzaba. Ungaphindze ulingise ingcenye loyitsandzile kule ndzaba. Ungasikhomba ku-Facebook uthi at nalibali SA. Siphindze sihlangane bangani emakhaya, nisale kahle.